Talofa lava o tala fou mai Ausetalia. A o fatalitalia pea le atoaga o le Tala Faatatau o le Tupe o le a folasia i le aso 14 o le masina nei, ua faailoa mai foi i lenei vaiaso se isi faamama-avega mo le fanau aoga. O se isi foi peimeni e 320 i le vaiaso mo tamaiti aoga ua faatulaga mo le faataitai o tomai i galuega, Students on Placement, faaopoopo atu i le isi faamama-avega sa faailoa atu ananafi e fesoasoani ai i pili aoga. O le folasaga la i le vaiaso nei ua aofia ai ma le peimeni lea, o le Commonwealth Prac Payment, e fesoasoani ai mo tulaga tau aoaoga i tausi soifua, faatosaga, auaunaga a social workers mo tamaiti aoga ua oo atu i le vaega e faataitai ai ona faigaluega i galuega e patino i ai tomai sa aooga ai. E faia lea tulaga ina ia maua ai o latou faailoga tikeri. Fai mai o le peimeni e 319.50 sene i le vaiaso mo le taimi atoa e faia ai a latou placements, ia ma e pea ma le 73,000 tamaiti aoga e ono agavaa ai ma e faatoa amata totogi atu ia Iuni o le 2025. O matua o tamaiti aoga i aoga a le Setete o Vitoria, o le a maua foi se peimeni e 400 mo mea e fia faatau mo le aoga. Se vaega lea o le Tala Faatatau o le Tupe a lea Setete ua fetauaiina e faailoa aloaia mai i le aso. Peimeni ua fuafua e fesoasoani e faamama-avega ai i le tau o le soifuaga ma e agavaa foi i ai i latou e umia concession cards. Ua faailoa e le ABC e silia ma le 700 afe tamaiti aoga o le a agavaa o latou matua e maua lea peimeni, ma e oo atu i le 287 miliona e faatupe ai lenei faamoemoe. Fai mai le Malo, o le tupe o le a faaagana mo le mo meaaoga e aofia ai togina o camps a le aoga, polokalame fai tau taaloga aemaise o nisi o ana polokalame e faia i fafo mai o potu aoga, ae le mafai ona faaaoga mo pili aoga po o ni faatauga a le aiga. Ua faamatala se tasi tinā i le au faasalalau lona popolega ma lapatai mai foi i isi matua faatatau i se isi ituaiga faiga tau faavalea ua aliae i upega tafailagi e faaautu sao lava i tama talavou. Fai mai le faamatalaga a le tinā e pei ona lipotia e 16 tausaga o lana tamatama na faaautu mai i ai osofaiga a nisi o le au tau faavalea mai Nigeria na o latou faafefe ana le tamaitiiti o le a faasoa faalauaitele nisi o ona ata agai i ana uo ma aiga ata na maua atu i luga o le upega tafailagi pe afai e le tuuina atu se tupe e $700. Taua e le tinā e le o fia faailoaina lona suafa, na maua ane se friend request a lana tama mai se isi tagata i luga o le Snapchat ma iu ai ina oo talanoaga i luga o le app lea i mataupu tau feusuaiga. Ma o le mau a le tinā ua tele taimi ua fautua ai i lana tama i le lafoina o ata po o le tuuina o ata i luga o upega tafailagi. Faapea e mulimuli ane ina ua faatalanoa le tamaitiiti na ia tautino ai o lo o faafefe ane o ia e tagata ia tuu atu le vaegatupe lea a leai o le a faasoa faalauaitele ona ata sa lafo atu i luga o lea itulau. Ua faailoa se faamatalaga mai le Komesina o le Australian Federal Police e ao ona silafia toatele o i latou ua aafia i mataupu faapenei e silia ma le 90% o i latou o le itupa o tamaiti po o alii e i le va o le 13 i le 17 tausaga le matutua. O se tulaga e ao foi ona faamanatu ai i matua ia silasila totoa foi i ni tulaga faapenei o lo o ono aafia ai le fanau. O lo o sue nei e leoleo le alii na lavea ai se tinā matua i lana e-scooter i le maea o se finauga na faia i le itu i matua Melepone faatoa maea mai se taaloga a le AFL. Fai mai le Nine News o le tinā matua e 81 tausaga, savali ane agai i le Jolimont Railway Station mai le malae o le MCG i le Aso Faraile faatoa maea le taaloga a Carlton ma Collingwood ae fesagai ai ma se alii o lo o alu atu i lana e-scooter po o le lata lea i le 11 i le po. Na faatonu e le alii lea le tinā matua e agai ese ma le footpath, peitai finau ane le tinā matua e le o se auala lea mo ni taavale ma savali ese mai ai mai le alii. Faamatala e leoleo na osofai mai tua le tinā lea ma paū ai ma matapogia. Sola ese le alii lea na alu atu i le scooter ae tuli ane e tagata na latalata ai i ai. O lo o i ai i le falemai se tinā matua ua faamatuu mai nei e leoleo le ata o le tagata lea o lo o sailia ma o lo o faaauau pea le suesuega. Ma le tala mulimuli ua pue e leoleo se tasi tagata tetee o le protester ina ua fetauaina lona togiina o se fuamoa i le Premier o Kuiniselani a o savali ane i se savali sa faia faailogaina o le Labor Day. Taua i le lipoti o le savali na faia i Brisbane, faamanatu ai le Labor Day ma tagata faigaluega mai Iuni na auai ai ma le Premier Stephen Miles. E eseese finagalo faaalia o tagata i mataupu tau galuega aemaise i totogi, ma sa filogia ai foi ma nisi e lagolago iā Palesitina na taumafai e faailoa i le Premier la latou finau. O se tamaitai la ua lipotia na ia togiina le fuamoa i le Premier ae misi ma pue ai loa e leoleo. O nisi finau sa faaleo e ai lagona e faatatau i le tau o le soifuaga ma se fesoasoani a le Malo i tagata. Fai mai leoleo e le i afaina le Premier i le fuamoa na togi ane, a o lo o faatalanoa nei le tamaitai na faatinoina lea gaoioiga. Tala ia le Radio Samoa, ua lau faafofoga mai lenei aso lua, feiloai foi a taeao. Soifua.